Her şeyi biliyordu. Bu mümkün değil. Söyledi dedim kadın. Anlasana. Sonra gözlerime acıyarak bakarak bana ne dedi biliyor musun? Oğlumuz için. Obamızın şerefi için susuyorum beyim dedi. Lakin o kadını bir daha görmeye gidersen bana yaşattığın utancı sana misliyle yaşatırım dedi. Sonra senin adını söyledi. Aytol. Gözlerinde öfkeden çok acıma vardı. Seninle yattığım için benden nefret etmiyordu. Adeta bana acıyordu. Sonra içeri Tuğtekin girdi. Tuğtekin gelip sofraya oturdu. Tam yemeğinden bir lokma daha alacaktı ki kalbi durdu. Öldü. Anlıyor musun? Oğlumun kollarında ölürken seninle benim aramda olan her şeyi biliyordu. Bu uyku daha ne kadar sürecek Ertuğrul? Ne vakit vazifenin peşine düşeceksin? Bu uyku daha ne kadar sürecek Ertuğrul? Hayrola? Allah'ım. Sen bana yardım et ya Rabbim.